Wan du en dit Joa west Erfolg han, lia die kloa to denkjen. Frei mie, daut jie hia sent, wiels daut moakt een grooten Unjascheet. Wan jie hia nich wieren, dan wudd et aundasch sennen. Un ekj frei mie, daut wie kjennen en dise Tiet Gott lowen un priesen en nieet Joa, daut wie deeselwje Jeläajenheiten han un veleicht noch mea Jeläajenheiten han, aus wie daut bat hia jehaut han. Wiels Tiet jeit wieda un Tiet es wichtich. Ekj weet nich, woo daut fa junt es, oba ekj jleich, wan wie wieda komen, wan wie kjennen dreemen, wan wie kjennen wausen, wan wie kjennen Zielen saten, wua wie han wellen, un daut wie kjennen bloos Staupen nämen opp eemol doa han un seenen, waut passieet daut näakjste. Eenje Menschen wudden veleicht sajen, daut ekj wudd leewa jlikj een trigj dreien. Ekj weet nich, waut du denkjst, oba fa mie es et een goodet Dinkj, emma väaren wajch kjikjen. Oba een Stootje trigj sach ekj wesse News. Un een Derchwajch Population, waut Menschen, irjentwua, wua daut von oolet Joa bat nieet Joa es, sent about 50 Prozent von de Menschen, waut doa nich eene goode Tiet haben. Wua daut eemol een bät soo derchjeit, daut Sorjen, daut et schwoa woat. Ekj weet nich, woo die daut jegonen haft. Ekj docht aun mie selfst doano un ekj haud daut beläft, daut passieet. Irjentwua denkjst du trigj, waut du hast jedonen un waut du nich hast jedonen un wua du hast wullt hankomen. Un dan jeit een bät soon Jefeel derch, waut du onjemaklich hast. Jeit irjentwäm daut soo? Oba ekj frei mie, daut wie kjennen väaren wajch kjikjen. Un emma, wan ekj denkj aun väaren wajch kjikjen, dan kaun ekj mie väastalen, daut woat noch bäta sennen. Un wan et nich bäta es, wie weeten doawäajen, doa äwa, doa woat et noch bäta sennen. Daut Läwen es Jesus doa. Soo, ekj wudd jlikj, ea wie aunfangen, daut wie bloos eemol onse Uagen toomoaken un ons kjennen bät jeloten saten un Gott loten to ons räden. Herr Jesus, ekj dank die, daut du ons Gott best, daut du ons goot best un daut du ons raden deist, daut du ons leiden deist. Dank die vondoag, daut wie kjennen hia sennen toom horchen un daut wie kjennen väaren wajch kjikjen, de Dinja, waut wie kjennen doonen met die toop, waut du kaust derch ons doonen, waut wie en dise näakjste Tiet kjennen met die toop gonen. Un dankscheen fa aule Dach bie ons sennen un met ons sennen, ons de Krauft jäwen, ons leiden met dienen Jeist. Un ekj dank die vondoag fa jieda eena, waut hia es, waut sikj lat leiden von dän Jeist un waut doch nieschierich es, waut du fa ons hast. Un ekj frei mie, daut du met ons best vondoag. Wan ekj denkj aun en de Joaren, ekj hab fa väle Tieden, hab ekj emma, wan een nieet Joa aunfangt, dan niee Zielen saten un eejentlich waut, waut doa nich wia foadich jeworden, dan een nieet Joa un dan doo wie fresch. De latste Joaren hab ekj kjlien bät aundasch jedocht. Un daut haft veleicht to doonen met daut wie jlikjen to lieren, oba, un ekj weet nich, waut du deist, un ekj sie hia nich toom sajen, daut et oajch es, ooda waut du saust doonen, ooda waut du nich saust doonen. Oba hia es een Dinkj, waut ekj dolla jleich, wäajen Läwen wiest ons daut, daut daut, waut wie jistren jedonen haben, daut es een Foundation fa vondoag. Un ekj weet nich, waut du denkjst, oba denkj mol een kjlien bät aun daut, waut daut latste Joa passieet es, waut du beschekjt hast, de goode Dinja, waut du jedonen hast, daut es de Foundation fa dit Joa. Un wan wie dän Wajch denkjen kjennen, dan doo wie von een Staup emma en dän näakjsten Staup gonen. Fa een Deel Tieden hab ekj daut emma jedonen, okay, ekj well bloos een poa Tieden sajen. Ekj sie nich soon groota Bibelläsa, ekj jleich de Bibel to horchen. Oba ekj hab fa lange Tieden emma jesajcht, okay, dit Joa well ekj de Bibel gaunz derchläsen. Ekj well seenen, woo sikj daut felt. En een Joa de Bibel gaunz derchläsen. Eejentlich wia noch mol soone Ziels moaken. Un daut es fein. Oba nu hab ekj dree Bieekja aun aundre jeläst un dan hab ekj ieescht mol aundre un bie daut een Joa hab ekj vejäten, ekj wunda, woo väl ekj jeläst hab. Näakjstet Joa woa wie fresch väanämen. Fang wie wada fresch aun. Wuarom nich, wan von du wieda, näakjstet Joa wieda, bie 3 Joa wieda, dan hast aules jeläst, waut en de Bibel es. Un daut es een bät de Idee. Daut, waut wie en de 23 beläft haben, es een Foundation fa de 24. Un soo, un daut kaun wausen. Un wan wie daut ons Denkjen enstalen fa wausen, dan passieren goode Dinja. Ekj well een kjlien bät von daut räden. Waut es passieet, un waut sent onse Veauntwuatunk un waut sent nich onse Veauntwuatunk. Toom Biespel, doa sent een Deel Dinja, waut en dien Läwen passieet sent, waut en Werkjlichkjeit, waut du nuscht met to doonen hast, daut es nuscht von diene Veauntwuatunk, oba opp eemol spieet sikj daut soo, daut du hast et soo perseenlich jenomen, daut haft ons raufjeräten. Un wan ekj aun daut denkjen doo, un wan wie focussen doonen bloos aun de Dinja, waut onse Veauntwuatunk sent, ooda waut diene Veauntwuatunk es, dan, daut es mau soo een kjliena Poat. Oba daut moakt dän gaunz jratsten Unjascheet, wan wie bloos aun onse Veauntwuatunk focussen doonen. Toom Biespel, aules, waut de Näakjsta von die jesajcht haft, waut nich goot es, waut hee to die jedonen haft, waut nich goot es, aul sent dise Dinja, daut sent goanich diene Veauntwuatunk. Oba dee bodren soo grulich sea aun aul de Dinja, waut du deist. Sent jlikj? Oba wan ekj miene Veauntwuatunk doo, dan haben aul dise Dinja kjeene Krauft aun mie. Un daut kaun ekj perseenlich nich. Woo schauft daut? Un waut Joaren trigj, ekj well een kjlien bät von miene Jeschicht vetalen. Irjentwoo von 15 Joa trigj en mien Läwen sent irjentwoo bie dree Tieden jewast, wua daut doaropp aunkjeem, daut mien Grunt jescheddat woat. Un waut ekj meen met daut es, daut du die selfst sea dol ran deist, ooda daut du waut oppjäwen west met die selfst. Un de goode Dinja en daut Christenläwen, soo to sajen, daut et moakj woat, waut bloos mol aula aun Sieden un foadich. Un daut es irjentwoo bie dree Mol passieet en mien Läwen, wua de Grunt jescheddat woat. Un ekj saj daut, de Grunt jescheddat, wan daut es, wua wie buen doonen, nä? Wie buen opp Jesus. Wan Jesus met eemol de Grunt nich mea Jesus es, dan es doa een loosa, dan es doa kjeen Grunt. Un wan Jesus de Grunt es, dan kjenn wie emma wada doaraun schaufen. Nu, waut passieet? Ons Vestaunt, ons Brain, ons, ekj weet nich, woo du daut nanst, oba ons Vestaunt es sea interessaunt jemoakt. Un ekj jleich daut to denkjen, waut Gott aul dan sach, waut noch komen woat. Vondoag hab wie Technology, un Technology wiest, waut, wan wie irjent een Programm toopstalen doonen, un wan irjent waut passieet, dan komen fuaz de Warnings doafäa, un oba ons Denkjen, mien Denkjen, dien Denkjen, schauft een bät soo. Jo, wan irjentwäa waut to die sajcht, irjentwaut, waut du jedonen hast, ooda wan wie sajen, du hast een goodet Dinkj jedonen, oba somebody kjemt doa un criticize dien Dinkj, ooda dee sajcht, daut es nich goot. Daut diat een kjlien Stootje, dan hab wie aul dise Auntwuaten, wäajen waut wie daut jedonen haben un wäajen waut wie jleewen, daut es goot, un wäajen waut ekj deed, diat eene Sauz. Un ekj, veleicht es daut rajchte Wuat ons defending, nich? Wie stalen, un wie sent emma Angst fa, daut somebody waut to doonen, waut ons waut wee doonen. Ons Denkjen haft sea Angst fa dit Poat. Eent waut deed ekj dit, un ekj haud aul dise Dinja, waut ekj säd, wäajen waut ekj dit jedonen haud, un wäajen waut ekj jleewd, daut wia rajcht. Un dan sajcht dise Persoon, aul dit, waut du hia nu noch jesajcht hast, daut es noch vom Soton. Un dan, waut dan? Un dan, aus et meistens dien System es toopjebroaken. Un waut es dan? Du proowst die to defenden, oba aul dit wia nu noch, un dan met eemol, un woo schauft daut dan? Un nu, wan wie aun Computer denkjen, daut, wan dee eemol es utjebrent, daut diat lang, bat du dän wada aum Dreien kjrichst. Mau es doa Details aunjeschauft. Een bät soo mott wie eenjemol met ons Brain, ons Vestaunt. Wan daut gaunz dol es, dan mott wie aun schaufen. Un Nu, waut haud kunt aundasch sennen? Un daut es, wua ekj well von räden. Wan ekj haud bloos miene Veauntwuatunk jedonen, wudd nuscht passieet sennen. Wäajen waut, wäajens, wan wie ons lieren, daut dee Dinja, waut Gott fa ons jesajcht haft, ooda dee Dinja, waut wichtich sent, waut values sent, aun dee ons hoolen un dee, waut aundre Menschen sajen von mie, ooda waut Soton ons enbilt, wan wie dee kjennen äwawäajen loten, dan es et bloos diene Veauntwuatunk. Un doa kaun nuscht to die passieren, waut du nich erlaubt west. Nu, onse Veauntwuatunk es mau soon kjliena Poat. Wan du denkjst aun aules, waut doa to die passieren deit, daut es about 90 Prozent rom die un rom dien Läwen, waut du jieda Dach, wua wie met haundlen doonen, waut to ons passieren deit, kjenn wie en Werkjlichkjeit nuscht met doonen. Un wan wie ons lieren to denkjen, kloa to denkjen, un dit es daut Wuat, wan du en dit Joa west Erfolg han, lia die kloa to denkjen. De Bibel rät doavon, siet waka un derchjedocht. Hool die aun Jedanken, waut die oppbuen, waut die halpen doonen, un lot äwawäajen, waut doa nich von soo goot es. Un soo, wan wie aun ons Denkjen, aun dit Poat denkjen, dan, wan wie kjennen kloa denkjen, ekj jleew, doa es nuscht, waut doa passieren kaun, wua wie nich bloos ons Poat doaraun doonen, un Omstend kjennen nich dien Läwen bestemmen. Soo, ekj well een poa Dinja von räden. Soo, hia trigj haud ekj een Buak, waut doa rät von, daut wie kjennen ons Denkjen endren, von goot, oba eenjemol sent doa jewesse Dinja, wua wie never aun jedocht haben. Un hia es een von de Dinja. Dise sajcht, un wie weeten daut von Gott sien Wuat. Wie sent jemoakt toom Jewenna sennen. Oba wie sent jeprogrammt toom vespälen. Jo, waut meent daut? Ieeschtens, wie sent jemoakt en Gott sien Bilt. Un daut säd wie aum Aunfank, un aus Gott dän Mensch jemoakt haud, wie seenen daut, daut Gott wia brow met dän. Gott säd, dit es foadich, dit es goot, dit woat schaufen. Oba doa wia een Dinkj, waut de Mensch selfst kunn doonen, un daut es wälen. Soo aus, wan wie aun daut Poat denkjen, aun woo de Mensch jemoakt es, du best een Jewenna. Du best jedesignt fa een Jewenna sennen. 100 Prozent. Oba woo wie jeprogrammt sent, woo wie denkjen doonen, daut fieet ons no vespälen. Ekj well junt een poa Biespels jäwen. Wan ekj wudd, wäa von junt jlikjt Devices, Phones? Wie kjennen aule dise Dinja. Ekj sie eena von dee, waut daut jlikjt. Daut es een Dinkj, wua ekj, jo, ekj jlikj daut. Doa bruck ekj uk nich väl mea to sajen. Oba wan ekj junt wudd een E-Mail schekjen, ooda een Correo schekjen, un ekj wudd junt sajen, hey, dit es een Correo, waut du hast jekjräajen, oba daut es een Virus. Wan du dän opmoaken woascht, dan woat daut dien Computer een Virus kjrieen un soo, woo väl von junt wudden opmoaken? Kjeena? Waut deit een Virus en een Computer? Wan du een Virus en dien Computer hast, dan fangt hee aun langsom to oabeiden, kaust nich aunfangen, daut deit bloos, dee deit sien Wajch brucken. Nu, woo schauft daut met ons Denkjen? Wan du, hia es daut interessaunte Dinkj. Aules waut wie denkjen es, daut wiest ons, wäa wie sent. Doa waut diene Jedanken sent, doa wua du denkjen deist, un wan daut kloa es, daut wiest, wäa du best. Nu hia, dit es een Varsch, waut Paulus von räden deed von dit. Un dit es een bekaunda Varsch, hab wie aul foaken von jerät. Dee sajcht hia to gooda Latst, Breeda, waut Woarheit es, waut toom achten es, waut jerajcht es, waut rein es, waut leeftolich es, waut eenen gooden Roop haft, waut goode Ieejenschoften haft, waut to lowen es, doamet jäft junt june Jedanken auf. Un daut es een bekaunda Varsch. Oba well wie mol een kjlien bät von de aundre Sied kjikjen, krakjt daut Jäajendeel von disen Varsch. Es daut mäajlich, daut du en dien Denkjen die aufjefst met Onwoarheit? Es daut mäajlich, daut du en dien Jedanken die aufjefst met soone Dinja, waut nich toom achten sent, waut veachte Dinja sent? Woo väl Prozent von dien Jedanken dreit aun dit? Es daut mäajlich, daut du met onjerajchte Dinja en dien Jedanken schaufen deist? Un wan du disen Varsch gaunz mol von de aundre Sied, de opposite kjikjen deist, dan woascht du enwoaren, woo du jeprogrammt best. De Paulus jeft ons een Rot hia. Wan wie ons met dise Dinja aufjäwen, un Jesus deed daut uk, Jesus haft uk hia mol jerät von daut, hoolt junt aun de Wieed, waut Gott to junt jesajcht haft. Un jleeft daut. Gloowen haft eene sea groote Roll, wan wie aun ons Denkjen denkjen. Soo, woo best du jeprogrammt? Best du aus een Jewenna jeprogrammt? Ooda best du aus eena, waut doa noch aun es? Mie jankat een kjlien bät een Exercise to doonen met junt toop. Sent jie okay met daut? Moak diene Schullren een bät schlaup, een bät ruhich. Un wan jie wellen, kjenn jie june Uagen toomoaken. Un denkj, ekj well junt een kjlien bät mea aun denkjen. Denkj aun daut du hast hia, doa diene Haunt soo steit. Un denkj aun daut du hast doa eene Zitroon, eene haulwe Zitroon, eene sippje Zitroon. Du helst dee doa. Nu well ekj han, du saust die väastalen, woo daut deit, wan du doa wurscht nenbieten un de Sipp rut dreien. Waut passieet? Jeff mau eemol mea Wota aun mie, nä? Schauft daut? Wuarom passieet daut? Eenje von junt, dee fangt veleicht aun de Kopp wee to doonen, nä? Wan wie ons daut väastalen doonen, dan fangt daut aun, ons Kjarpa auntwuat met daut, waut wie dän sajen, waut dee saul. Un daut es sea interessaunt, un ekj sie een Proow met Gott, woo dee dän Mensch jemoakt haft, wan du denkjst waut, un dien Kjarpa fangt aun, fuaz doano han to schaufen, dee fangt aun to schaufen. Ons Vestaunt auntwuat no twee Dinja, no Bilda, waut wie ons moaken doonen, un no Bilda, waut wie ons väastalen doonen. Wan du to dien Vestaunt sajchst, du to die sajchst, dit woat eene sure Zitroon sennen, daut fangt aun, dolla to pompen. Nu, fa dee von junt, waut wellen noch mea exercisen, stal die väa, daut du hast, best em Gym un du hefst de Kilos opp, waut du emma hast wult opphäwen, un du kaust et nu fein opphäwen. Kaust du spieren, diene Muskeln een bät wausen? Du sajchst to dien Brain waut un dien Kjarpa auntwuat doaropp. Nu, es et wichtich, daut wie kloare Jedanken haben, soo aus Paulus sajcht, wäajen daut woat ons, daut woat daut hanwiesen deit. Nu stal die väa, daut du aul dee Zielen, waut du hast jemoakt fa dit Joa, stal die väa, daut du best bie daut een Joa un daut haft aula jeschauft, un dan fang aun to schaufen von die, soo aus von dise Dinja passieet sent to die. Nemm de Stoopen. Nemm de Stoopen. Daut es een jefäadeljet Wuat. Un daut heet Fantasia. Wie kjennen en daut nenroden, ekj jleew, eenje Menschen doonen. Wie doonen emma denkjen aun aul dise groote Dinja, wua wie jlikj han kjennen. Oba moak Zielen, wua du han kaust. Wan du west endren, wan du west diene negative Jedanken vetuschen fa reine Jedanken, ooda diene schwoare Jedanken, ooda dien schwoaret Läwen, un daut du west han, daut saul endren, sat die een Ziel, woo du jleefst, woo daut kaun loten, wan du doa frie von best. Un dan saj to die selfst, daut dise Stoopen, dise Stoopen, dee wie von hia bat doa nämen. Un daut schauft. Un du kaust wieda gonen. Daut es een Wajch, woo du kaust to die selfst räden. Daut es een Schriewa sajcht, daut es nuscht wichtja dise Welt aus du un die selfst. Wan du un die selfst die vestonen kjennen, dan Dan woat daut schaufen. Well jie eene Froag froagen, waut fa een Bilt wees Jesus ons, aus dee aunfunk en sien nieet Joa? Aus Jesus jetauft wia un nu wia dan siene Mission ver däm, woo muak Jesus sikj reed? Un wie kjikjen dan enne Bibel, ekj well nich aule Varschen wiesen, oba daut sajcht doa, daut Jesus jinkj fa sikj auleen. Dee jinkj fa 40 Doag. Un waut hee deed, es sien Denkjen stoakj moaken. Fausten. Daut es eent von de Wäaj, woo daut schauft. Wan du vesteist, to dien Denkjen to sajen, weetst waut, mien Kjarpa, nu kaust du nich äten, nu doo wie focussen aun dit Dinkj. Un Jesus deed fa 40 Doag. En de Bibel sajcht, aus Jesus doa en de Wüste wia, wua hee fausten deed, doa wia dise Jeläajenheit, waut wie uk aule Doag haben. Daut de Kjarpa fangt aun to hungren. Un Soton kjemt doa un sajcht, weetst waut, du kaust die von Steena Broot moaken, wuarom wurscht nich äten? Dien Kjarpa fält daut, nä? Jesus muak sikj reed un dee jeef ons een Biespel, woo wie kjennen ons reed moaken. Wan wie kjennen ons Denkjen reed moaken, daut es nuscht, waut daut kaun bräakjen. Un bie daut sajcht Jesus noch, aus dee en dän Himmel fua, daut hee foat en dän Himmel, om ons noch Power jäwen, dän Heiljen Jeist jäwen. Daut wie daut buen woaren. Nu, dien Brain auntwuat von Bilda, waut du die väastalst, un Wieed, waut du to die selfst räden deist. Soo, wan du kaust die Bilda väastalen, waut doa goot sent, un waut doa rein sent, waut du kaust erreichen, met Stoopen woascht du doa hankomen. Es daut mäajlich, daut du kaust dien Vestaunt organisieren? Un daut es mäajlich. Doa sent mea Wäaj, aus ekj hia wudd kjennen räden von doavon. Oba eent von de Dinja es, du kaust dien ieejnet Program toopstalen. Woo du west sennen, woo du denkjen west. De Dinja, waut du west haben, waut sellen to die passieren, du kaust die aunschaufen un doa sent dusent Wäaj, woo wie daut kjennen doonen. Oba doa sent mea Wäaj, waut ons interessieren doonen, daut wie daut nich woaren doonen. Un eent von de Dinja es, groot krakjt dise Devices. Wie jleichen Technology un wie jleichen aule Dinja, waut daut en ons brinjt. Un daut sent aules Dinja, waut ons nich halpen doonen, waut ons bloos Tiet vebruken, Tiet oppsuen doonen, aule Tiet, wua wie kjennen nutzen, toom aundre Dinja doonen, groote Dinja doonen, dee spenden wie hia en friee Tiet, jeit aula en Videos nenn. Hia es een interessauntet Dinkj. Weetst du daut, daut jiedet Mol, wan du een Video opmoakst, jiedet Mol, wan du WhatsApp opmoakst, jiedet Mol, wan du Facebook, Twitter or Instagram opmoakst, daut irjentwäa kjricht betolt fa daut, wan du daut watchen deist, wan du daut opmoaken deist? Un daut es interessaunt, daut soo daut oppjesat es. Nu denkj die mol aun, waut fa Beneficio hast du doafäa? Tietvedriew, right? Jo, doa sent goode Dinja. Wie kjennen ons organisieren. Wie kjennen ons Vestaunt organisieren. Daut schauft. Woo kjenn wie daut doonen? Daut es een Buak, daut heet, nä, heet vea, nä, eena wia daut von Habits. Doa wua, wan du west goode Jewanheiten moaken, sieekj die daut Buak opp un du woascht daut horchen, daut jeft ons praktische Wäaj, woo wie kjennen goode Jewanheiten moaken. Toom Biespel, wan du friee Tiet hast, un dee rät von twee Sorten Habits. Doa sent Jewanheiten, waut wie jleichen. Daut sent aul dise Dinja, waut wie en onse Phones haben, dee hab wie emma bie ons. Daut sent Jewanheiten, waut wie jleichen. Oba doa sent Jewanheiten, waut wie sullen doonen, waut ons fälen doonen. Un wan du west dise goode Jewanheiten, waut die jankren doonen, dan sust du uk, wan sest nich, dise uk doonen. Soo väl aus die, toom Biespel, wan du 3 Stunden aum Phone best, aun Videos, dan sust du 3 Stunden läsen. Wäajen läsen halpt ons organisieren. Wan du 5 Minuten aum Phone best, 5 Minuten läsen. Stal uk jlikj met dee Dinja, waut die jankren, un dee Dinja, waut die fälen dan. Un soo sent doa een Deel Dinja. Du kaust diene ieejne Wajch von dit moaken. Un dee jankat, eene Jewanheit, waut wie haben, es, wan wie biem Stua foaren un Chips un Coca kjeepen, un daut es eene Jewanheit, daut doo wie aul jlikj, wan ons daut fälen deit. Oba du sitst dan veleicht krakjt soo väl saving, aus du vebruken deist, waut du nich needich hast. Un du woascht seenen, bie daut een Joa, ooda bie daut een jewesse Tiet, dan woascht du, ah, dit haft een Unjascheet jemoakt. Soo, wuarom wudden wie nich dise Habits bloos gaunz Tiet seenen un dan bloos aun dee Dinja, waut ons fälen doonen? Un daut es een Wajch, woo wie ons programmen doonen. Daut es een Wajch, woo ons Denkjen een Wajch kjricht von doonen. Nu, wan wie kjennen Kontroll haben äwa woone Dinja die fälen, woone Dinja die jankat, du woascht een goodet Joa haben. Doa woaren goode Dinja passieren. Un daut es, woo Gott ons hia designt haft. Stal die Dinja väa un schauf doano. Daut es een interessaunta Varsch un een sea bekaunda. Un Jesus rät von disen. Un hee sajcht, de Mensch, dee läft nich bloos von Broot, oba von aule Wieed, waut Gott jesajcht haft. Du läfst nich bloos von Äten, oba von aul de Wieed, waut du hieescht, waut Menschen to die räden, waut du to die selfst sajchst, waut aundre to die räden. Daut es, wuavon wie läwen. Nu, wan kjeena ons goode Wieed jeft, daut diat goanich lang, dan best du opp dän Wajch no rauf. Un soo, de Mensch läft nich bloos von Wieed, von Broot. Dee läft von aule Wieed, waut Gott jerät haft. Un Gott rät goode Dinja von die. Stal die väa, ekj weet nich, wäa von junt, veleicht saul ekj daut jlikj sajen, oba wäa von junt jlikjt Action Movies? Kjeena? Stal die mol väa, du hast dit, un dee wiesen ons emma dise twee Sieden von een Weltkjrich ooda von, hia es een Team, waut doa schauft, om de Welt to destroyen, oba hia es een Team, waut doa schauft, om daut to raden. Un du hast een Asset, waut dee brucken woaren, om de Welt, om de haulwe Welt bloos venichten. En Movies wiesen ons emma toolatst, daut kjemt Unjascheet. Daut haft groot utjerieekjt, dan haben dee daut kunt saving and everybody is okay, nä? Stal die väa, daut Gott haft opp dise Welt een Dinkj hanjesat, waut dise Welt woat veendren. Daut woat de Welt veendren. Un emma wan wie denkjen aun de Welt veendren, dan denkj ekj aun Jesus. Jesus kjeem opp de Welt, opp Ieed, un dee haft de Welt veendat. Oba stal die väa, daut es noch een Dinkj, om de Welt fa Jesus to erreichen. Oba daut es een Trubbel. Daut es nich rajcht jeprogrammt. Daut Program es nich rajcht oppjesat. Un emma wada, wua wie aun, wan du practicen deist un bie met dit schaufen, jo, daut schauft, daut schauft, aule Dinja schaufen, bloos daut deit nich daut, waut daut sull doonen. Un waut denkjst du? Jesus sajcht, en disen Varsch, dän sell wie ons utwendich lieren un aun dit schaufen. Wie sent dise Persoon, du un ekj sent hia aunjesat, om dise Dinja to doonen. Wan Jesus haft de Welt veendat, hia sajcht hee en disen Varsch en Johanes 14, doa sajcht: "Ekj saj junt de Woarheit." Un hia woat hee sajen: "Ekj saj junt de Woarheit. Wäa aun mie jleeft, woat daut Woakjen, waut ekj doo, un woat noch jratret aus dit doonen. Wiels ekj go no mien Voda." Un wan wie doa wieda läsen. Oba waut sajcht hee doa? Wie woaren daut doonen, waut Jesus deed. Un dan noch waut? Jratre Dinja. Waut helt opp ons von daut? Von dise jratre Dinja doonen aus waut Jesus deed. Un daut es een simpel Dinkj, daut es woo wie denkjen doonen. Wan wie denkjen aun evangelisieren, de Welt fa Jesus jewennen, stal die väa, du woascht dit Joa en de Darpa gonen, Menschen von Jesus vetalen. Waut passieet daut ieeschte en ons Denkjen? Un dit passieet, dit es to mie passieet, un ekj hab mie doa proowt auftolieren, oba daut ieeschte denkj wie aun, no wäm well wie gonen? Un woo sent dee Menschen? Sell wie ons soo oppstalen aus dee Menschen sent, soo daut wie nich woaren Jäajenstaunt kjrieen? Aul dise Dinja komen doa aun. Un Jesus rät nich von daut. Jesus rät en Matäus 28, dee sajcht bloos: "Goot bloos. Just go, soo aus du best." Jesus nemt ons aun, soo aus wie wieren, right? Aus wie no Jesus kjeemen, aus ekj Jesus kjanen lieeden deed, dan wia mie daut jlikj dietlich, daut Jesus wudd soone Menschen aunnämen, soo aus ekj wia. Met Trubbels, met Laustasch, met veschiedne Dinja. Oba dan woascht du en, daut Jesus es nich een Gott, waut doa aun aul dise Dinja focust. Dee focust aun een Dinkj, un daut es aun daut Hoat. Dee focust aun de Persoon. Un wan wie daut mol eemol wudden programming, ons Denkjen wudden enstalen, soo daut dit woat schaufen, sie mie secha, daut woat een aundret Utkomen sennen, aus daut waut hia jewast es. Wan Jesus sajcht, wie sent jemoakt toom jewennen. Nich bloos jewennen, toom jratre Dinja doonen aus waut hee jedonen haft. Finj ut, wua diene schwake Sied es. Un wan du kaust dien Denkjen organizing, du woascht een aundret Läwen, du woascht Menschen aundasch aunseenen. Un die woat daut nich bothern, Dinja waut to die passieren. Ekj weet, doa sent Dinja waut wie eensjemol bejäajnen, wua wie goanich rom kjennen, daut deit wee, oba wan wie onse Veauntwuatunk doonen, daut diet haulf soo lang, wan du haulf soo lang, bat du doa wada derch best. Wäajens daut perseenlich nämen, waut aundre to die sajen, es nich diene Veauntwuatunk. Daut perseenlich nämen, waut to die passieet, Omstend, waut rom die sent, daut sent nich Veauntwuatunk. Oba woo du denkjst un waut du deist met dien ieejnet Denkjen, met dien ieejnet Läwen, daut es een kjlienet Poat, wua bloos du kaust aun schaufen. Un daut es gaunz diene Veauntwuatunk. Un daut endat Menschen äare Läwes. Soo, denkj doa noch eemol trigj. Bilda, waut du väastalen deist, Wieed, waut du to die selfst sajchst, daut es woo dien Kjarpa auntwuaden deit. Soo, waut sent diene Bilda? Waut es dien Ziel? Waut sent Wieed? Un ekj well hia noch een Bilt wiesen, ekj haud daut hia nich nenn. Oba horch nu een kjlien bät no aul dee Wieed, waut Gott sajcht to die. Un lot daut Wieed sennen, waut dien Mind endren, waut dien Läwen endren. Wan doa sent dusende Wieed, waut wie finjen en Gott sien Wuat, wua dee bloos rät von wäa du best, woo goot du best, waut Gott sien Ziel es met die un wua Gott well han, wua du saust sennen. Daut es eene Städ, waut doa bäta es, aus waut wie ons väastalen kjennen. Soo, ekj hop, daut kaun een Unjascheet moaken aun die. Wan du kaust Kontroll han äwa dien Denkjen, de Dinja, waut die dit Joa bejäajnen woascht, woaren leichta met to haundlen schaufen aus waut hia es. Wan de Wajch, woo du denkjst, daut es woo dien Kjarpa haundelt. Du woascht aufnämen met Jewicht aufnämen, waut du veleicht een bät fälen deit nu. Exercise, veleicht soo wie 2 Miel rannen. Un wan ons enne Städ de Coach, de TV-Programm opp de Coach saten, 2 Miel rannen, nä? Un daut diet een kjlien Stootje, wan du to dien Denkjen sajchst, daut endat, dit es waut mie fält. Dien Kjarpa auntwuat opp daut. Lot wie bäden un dan kjenn wie schluten. Himmlischa Voda, ekj dank die fa diene Wieed. Dank die fa Vespräakjungen. Un ekj dank die, daut du een Gott best, waut doa es fa ons. Un derch dise Tiet, wua wie sent, wie froagen bloos om diene Haunt un diene Leitunk. Halp ons met woo wie kjennen ons selfst haundlen, daut wie dolla no die likjnen un daut wie diene Vespräakjungen kjennen utnutzen un woanämen. Dank die fa Väanämen un ekj dank die fa Dinja, waut wie plonen doonen un froagen bloos diene Leitunk, dien Jeist woat ons wieda leiden. Em Nomen Jesus, Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.